enseñansa i aña pasá mi último entrevista ku bo a papia hopi riba enfoká pa kuminsá duna mas enseñansa por nan hende grandinan ku awor despues di covid a konfrontá problema di konsimiento. Kon a bai ku e reunion aki i kiko ta e plannan awor aki? Bon, Babu, bon dia, bon dia televidentesnan, radioyentesnan. Siman pasa djaranson nos a despues di basta tempo mi tin ku bisa, nos a bolbe reuni ku Minister di Enseñansa, señor Endy Croes, na unda ku nos a tochi dos tema, tabata e mavo na papiamento, ku nos ke bin kuné ainda, i e sinku opleidingen ku na Aruba yama abo opleidingen, pero na Boneiru nan ta ku ainda ta e nòmber bieu, oude benaming, ku ta mbo één, ta bai inleiding horeca, zorgverlening, bouw, groen y tambe sales dus y verkoop no. Eseinan nos lo ke a bin ku nan pronto, berdad di aña pasa ku bo a entrevista mi, e petishon ta na minister, e ta na minister anterior kaba, no ta un petishon, sa di tres kuater biaha nos a hasi e mesun petishon, so nos ta kere ku e adulto mester y vooral despues di e pandemia 2020 bin awo, hopi hende ainda no a logra haya un trabou adekua. pero no a haya un formacion adecua tampoco pa por haya un mihor trabou den e mercado laboral. So nos meta ta pa combati alfabetisacion, pero tambe crea espacio cu e persona por cambia di trabou, cambia di estudio, cambia di calidad di bida, no? Mehora su calidad di bida. Y e ta haci a traves di enseñansa. Pa bin bek riba e reunion, e reunion a bay bon. Nos tin un toezegging awoki, Directie Onderwijs tambe ta ta cerca. I nos a kaba di haya e ultimo dokumentonan di Boneiru ku tabata falta tambe. Nos ta bai ahustá nan na e situashon arubiano i dentro di poko, mi ta kere pa aprel nos ta entregá nan i mi ta spera ku mei ya nan ta aprobá pa asina aki nos por kuminsá habri e inskripshonnan i asina aki pueblo por kuminsá ta haya un oportunidat úniko. Pasobra kòrda bon, e ta pa estudionan pa personanan adulto ku no por anochi, ku tin ku traha den dia, tin biaha hasta dos trabou. pa sobreviví, anto ora ku ta bai kambia bo di di kalidat di bida den e sentido ku nan ta bai sigui un òf mas estudio. Anto den e fase nos ta awo, ban spera ku pronto, pero tambe nos ke habia na otro instansianan sosial ku mi ta kere ku un gran ayudo, por ehèmpel nos a pensa asta den kia, tur eseinan, bijstandtrekkers, tur por sigui e estudionan aki. So intenshon di e estudionan aki ta pa merkado laboral. En prinsipio bo por sigui studia, bo por bai mbo twee, mbo drie, pero en prinsipio ta pa ku personanan ku no a kaba, nos tin un grupo tambe ku no a kaba zesde klas, ku por pa motibu di bon eksperensia nan ta trahando i awor kende bai haya un diploma rekonosí i mañan nan por haya un promoshon kesei. Den e fase ei nos ta, ban spera ku nos por kaba ku tur e papeleonan pa aprel i minister tambe traha liher riba dje. Paso ya a pasa basta tempo y con ta candando hopi poco poco y tambe nos a di tres punto ta cu nos a bisele tabata e nos tin e Universidad di Pueblo esey tambe nos ta bezig cu Hulanda nos a cla eigenlijk y e Universidad di Pueblo yama Universidad di Pueblo George van Putten anto e ta bay namens FEPA coordina tur e estudionan aki. Pero, kiko kiko ta stroba boso deseo rei e leinan of boso tin ku hay permiso di provincia? Na Aruba, pa curso bo no mester niun lei. Ken ku ta abo tambe por duna den bo garage na cas tambe bo por duna curso. Niun hende stroba bo. Pa estudionan reconoci na Aruba, bo mester hay un aanwijzing. So no tin lei. No tin lei pa hoger onderwijs. Of hoger pa beroepsonderwijs, sorry. Anto ora esei nifiká ku bo tin ku bai via e minister, inspeksie i direksie onderwijs pa bo pidi un aanwijzing. Anto ora ku bo haña e aanwijzing ei bo ta haña un MB, Ministeriële Beschikking, ku esei bo por kuminsá organisá bou supervishon di Dienstinspectie Aruba, bo ta kuminsá ku duna e studionan. Anto bo ta wòrdu kontrolá i na final ora e personanan terminá bo ta haña bo diploma. Manera awoki nos tin tres aanwijzing kual ta PDG, Pedagogisch Didactische Thuisschrift, ku nos tin un par di grupo ainda ta bezig ku nele. Ya kaba nos a produsí vários persona ku a bai den e mundu di enseñansa ku e diploma. Esei ta pa hendenan ku, pa mi splika bo bon babu, hendenan ku tin un hbo òf wo pero nan no tin un onderwijsbevoegdheid. Ku e diploma ei den dos aña bo ta keda prepará pa drenta e merkado di enseñansa. Nos tin e mbo Boekhoudmedewerker ku ta terminá e aña aki. Nivo dri, tambe nos tin dos grupo. Anto obra e SPW dri, ku ta pa tur e hoofdlijstran di e kinderopvang na Aruba. Cual ta rond di 58 persona ta bay e aña aki KB. Despues nan ta sigui pa nivo 4, e ta conta pa esun di boekhouding tambe. Pero den esey nos a pidi minister e cinconan cu e ta yama abo, na Aruba nan ta yama e abo, pero Boneiru ainda ta mbo in y nos ke bin ora cu esey keda cla cu hopi mas mbo 3 cu 4 opleiding cu no tin na Aruba. Pasobra esey tambe tin bia ta preocupacion di gobierno, mi ta haye un pensamento basta ouderwets, anticua, pasobra awoki ta gobierno tin manera un monopolio cu ta ipa, EPI, EPB so mester haci tur con Aruba. Y bo a bon nos hermana isla Corsou cu Boneiru ta fundacionnan, manera na Corsou nan tin CDC, cu hasta crece bira mas grandi cu gobierno mes. Te men fe di e pensamento e gobierno mester sali cu bo tin cu habri e mercado pa, claro e mester worde bon controla si, ta e trabao di inspectie, pero tambe no necesariamente ora bo haya un aanwijzing ke men bo ta haya subsidio, esey segun mi ta temor di gobierno cu si nan na bo aanwijzing nos tin cu duna placa tambe di biaha y nos tur sa cu esey no ta e caso. Den futuro nos a pidi manera permiso pa e mavo na Papiamento boral pa personanan cu ta drop out cu tin hopi problema cu idioma, un miho guia y job coaching cu nan por sigui un mbo tambe. Ya ke men y si bo no haci nada, esey nos splica minister, e situacion lo bira hopi mas pior, no solamente financiero pero tambe riba tereno di enseñansa. Pasobra enseñansa ta e cartera di mas grandi cu tin, bo wak e begroting di mas grandi cu tin pais Aruba tin, pero bo tin cu hacié mas efectivo, mas eficiente. Y nos a bisa minister wak bo tin cu bay inverti, bo tin cu baha e cantidad di drop out. So diariamente nos ta haya aki nan personanan cu ta bin di un manera of otro a bandona school. Hoy bia nan ta bisa cu no ta berdad, ta berdad. Anto bo tin cu bay haci algo, cu men bo no por keda cu e riba 70% cu ainda no a caba un estudio secundario como pais. E no ta bon. E proximo añanan cos no ta bay drecha facil, pero bo por drecha si cuminsa dreche a base di un miho estudio, miho preparacion di bo pueblo. Anto e ta un forma di combati pobresa, combati delincuencia y yuda hinsa e kennis y economia di bo pais. Ke men e minister tin reto ainda, resto di gobernacion, pa por inverti mas den bo hendenan. No inverti solamente den caretera, den hotel bunita, edificio, deporte, pero ta keda na enseñansa pa vooral enseñansa pa adulto, unda e grupo ta mas grandi, mas preocupante, pa nos por haci un miho papel den esey y nos ta willing pa yuda cu esey. Nos a lanta pa esey, nos a yuda un parti pero nos por yuda hopi mas. Pero awor e bala ta den scochi gobierno con bay bin pa esey. Awor tur cos ta birando digital, hendenan no ta, hobennan anto generacion nobo ta kere mas den mundo digital, no ta kere den waiter, no ta kere den pega bloki, no ta kere den otro cos. Con bo, con bo sa palabra algo esaki cu minister? No, no, riba e tema nos no reunion no a bay, pero mi tin cu corigi bo si pasobra no ta completamente berdad cu e hobennan no ta interesa, pasobra nos manera anteriormente, minister anterior tambe a bisa kier la bin cu hopi conan digital, pero hopi nan no a funciona, pasobra nos a bo. So hopi hende kier ta den un klas fisicamente, manera tin estudionan, manera di SPW, bo ta siña traha cu hende y bo mes ta den un klas pa siña traha cu hende. Ya, ke mañana si bo tin un opleiding di verpleegkundige, bo tin ku siña duna hanguta riba ken bo ta train, riba hende to. Ke men tin un kurso di waiter, bartender, ta bo mester fysiek aanwezig pa bo train despues bai stage i traha ku hende. Hopi importante. Pasobra digitalisashon ta keda un middel, manera mi bisa na hulandes, e no ta doel op zich. Watch out. Ya, ora momento bo hasi e doel op zich, bo ta bai krea hendenan tambe ku ta robot tambe dat momento. Anto esei bo no kier, bo kier hendenan sosial tambe. Den e Universidad di Pueblo ei, meskos Hulanda, lo bai bin un parti ku lo bai ta online tambe. Nos lo bai kumsa purba poko a poko ne. Nos a kuminsá aña pasá ku un kurso lo bai basta bon. Pasobra bo tin ku akustumá e hendenan ku e forma ei tambe no, di traha ku diferente plataformanan. Wak, tin hende tin hasta difikultat pa paga koriente. Kòrda pa bai kumpra un laptop pa sigui bo lèsnan. Ta juist p'esei nan ta bini. P'esei nos kier pronto tambe ta den tur bario na Aruba pa por fasilitá esei. Awor ta keda na e personanan pa yega na nos fasilidatnan i sigui un òf mas kurso òf estudio no. Un di e retonan grandi toevallig nos tin un studiante ku ta terminando su PDG, el a hasi un enkuesta por ehèmpel na esun mas abou mas problema ku nos tin e distrikto ta di San Nicolas no. E interes ta hopi hopi abou. Anto nos ke purba den esei den e lunanan nos dilanti tambe pa bai motiva e personanan pa sigui un òf mas. kurso, estudio serka nos ta. O Fasilidat di transporte, hopi hende ta preferá kore mas serka di kas. Boso ta boso a palabrá riba fasilidatnan hasi uso di mesun skolnan di Of ser di Aruba barionan den tambe. den diferente barionan? Sí, nos a nos tin un bon relashon entre otro ku skol, te men nos a kuminsá oki sentral na Maria College, pero nos tabata hür otro edifisionan di nan tambe den barionan, pero nos a pensa riba e sentro di barionan. Toevallig City Aruba, gobierno tin un acuerdo, e no, nos no tin e contenido ainda, pero pa e veilige barriosnan, un di e programanan di veilige barriosnan ta dunamento di curso, anto ora e ora ey nos lo bay ta den tur bario, tur accesibel, no. E no mester necesariamente un scol, esnan di bario no ta perfecto, tin biaha nan ta para bashi, bo tin cu haci nan mas yena, locual nan demanda, pasobra bo tin e vrije tijd, e vrije tijdbesteding di e poblacion, Anto den e vrije tijdbesteding ei bo tin ku bai hasi mas uso di bo fasilidatnan pa asina ki vrije tijd ta bo tempu liber. E vrije tijdbesteding kon bo ta usa bo tempu liber. Atardi, anochi, ya. Por ta hasta den dia, no? Pasobra bo ta hay un hende ku ta traha warda, e ta liber mainta, e por bin les mainta tambe. Ke men ta depende, wou, bo dado momento nos ke hasi meskon un restaurant, no? Bo tin un menu, anto den e menu bo ta skohe. Pero awoki e menu ta hopi poko. No tin kasi pa skohe. Anto esei nos kier variele. Nos haya instancianan hulandes ku ta bisa oke mi pone abo treshen pa kuatshen kurso, diferente sort di kursonan ku barata ku e personanan por sigui sea online manera bo a bisa wori pero fisikamente tambe. I esei e meta ta pa mei aña aki e kos kuminsa kana of boso Ban spera ku gobièrnu promé ku nos por haya e sinkonan anto e ora ei nos ta bou e op poko a poko. Socorro, bon, nos ta un fundacion cu tin hopi actividad, pero bo ta un tiki onderbezet tambe, ke men nos ta haya ayudo aki aya pa por draai e parti administrativo, pero nos ta kere cu una bes cu nan cana bon, nos por sigui amplia esey basicamente pa fin di aña bo tin full un producto, no? Mevrouw, toch bo kier invita hendenan pa check sigui bosonan pa. No solamente esey, pero mañan mainta nos lo bay tin un mainta di inscripcion, dies ora di mainta na Maria College Mavo, ta net dilanti edificio di SCOA. Entre dies pa diesdos bo por bini inscribi pa entre otro e SPW opleiding cu ta worde organisa un biaha mas. Pero nos tin diferente otro cursonan manera life coach, toegepaste psychologie, paralegal, metsla, conoce bo auto. Kimen cursonan asina tambe bo por inscribi mañan dies ora di mainta. Nos kier haci un yamada na e pueblo di Aruba pa probecha di e momento aki. E usa e oportunidad aki pa bo inscribi bo mes, cuminsa un estudio of curso, cuminsa mehora bo mes y bo calidad di bida, pero ta mehora bo famia tambe y cambio pa riba e sector laboral sigur sigur. Esun ta traha cu nan lo por yega kico ta pasa? No, semper y cuando nan por mail nos na cursofepa punt, sorry, cursofepa at gmail dot com, cinco dos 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 binti cinco. Of sinku ocho kuatro, nobenta i shete, ocho shete. Nos lo ta den djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa tres or. Bo por, si mañan bo por bin tambe. I bo por manda nos un mail, nos ta kontestá bo, inskribí. I e intenshon ta, por ehèmpel, ku SPW fin di luna aki nos ta kuminsá kaba ku e promé klas. Ke men no pèrdè chèns aki, pasobra tin ora nos no sa si nos ta ripití nan bèk di bia tampoko, no. Ke men nan ta kursonan aksesible, pagable, ke men Pa un y tur por haci uso di djel. Masha danki y éxito. Danki. Let me call you welcome, welcome to my island. We say so put on your douchey smile. Why we say Omini Curacao, Omini Maraca douchey Curacao, Omini welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, Omini welcomes you all.